Yeah, welcome back to the channel, Cameras. Mukudziwa kale kukhanya kuza ndi ku Iran kuti kuli ma demonstrations. Like kuli kumatcha kumene kuku. Komano kumatcha kumene kuchitika ku Iran. Kwanena kuti poyambirira mademo anali peaceful, antendere. Government kapatu boma ndi limene linapereka chilolezo. Chifukwa anthuwa anapita kukatenga kalata kuti fati matche chifukwa cha kukhuzana ndi kukwera kwa zinthu komanso devaluation imene yachitika. And atapita kwa kunsewu kamatcha later on zinapezeka kuti iyayi anthu aja akubwera nona anthu achilendo amene akupanga mademu osiyanaso ndi zimene zimachitika chingati basi boma lichoke makuti and pene amazindikira nzoti palo wano achina Mossad akati kwa achina Israeli ndi ma Americans. Then kenako sanaliso a peaceful antendere kubaza kuti ma security ngati a police awuyemi kwaonawo kubaza kuti ndikuphedwa katikati mwa mademo a peaceful muja. Basi afterwards kenako pane boma limata mafana wajaira kwambiri. Pompano ndimaonera interview ya Professor Marandi. Professor Marandi ndi professor wa ku university ku Tehran ndi mphunzitsi lito and amayankhula kwambiri kumasa I think ndamene pereka ngati news ngati na CNN, BBC akafuna kufunsa mafunso mu English yomveka bwino kwambiri ndi amalumikizana ndi mkulu ameneyo Professor Marandi. And ena munthu muona ndithu ma interview ena mukumudziwa amene ndamene tu amakhala kuti akuyankha like chilichonse akulongosola chilichonse chimene chikuchitika mu dziko la Iran. So pompano tu mufunsa mafunso okhudzana ndi mmene zinthu zikuyendera. Iyeyo mukafotokozedwa kwake amanena kuti pakadali pano nkhani ndinena kuti America ikunena kuti ifuna ibwere ku Iran idzathandize kapena kuti kupulumutsa ma protesters anthu amene akupanga mademo ku dziko la Iran kapena kuti afuna kuchidula kwake afuna apulumutse anthu aku Iran. Akuti afuna apulumutse anthu aku Iran. Ndiye anazankha kuti okay, choyambirira tidziwe kuti dziko la Iran ngati likufinyidwa kwambiri panopa ayesera njira zonse komano zikukanika. Iwowa ngati ndalama yawo yagwa, ngati pali inflation, devaluation, nkhani yake ndi chifukwa cha ma sanctions ochokera ku America komanso maiko aku Europe. Remember kuti Iran ndi dziko limene lakhala panopa tuthamangira about 50 years ali under sanctions basi zibalo. Inu simungapange cooperate ndi international community. Like ndikamata nawo bana mumvesese kubana kuja kuti kubana kuja kuti even ma transaction kupanga like kusanga ali ndi gas wambiri ali ndi mafuta ambiri komano zonsezo sanga zigulitse kunja ngati maiko ena. Like amene amapanga nawo business amakhala anthu ochepa kwambiri. And ndi dziko loti muzinthu zambiri ali very limited. Ndikamati limited mundivesese limited. Like sangapanga business ndithu bwino ndalama yosulunga ungatumizira okay tinoti ndifana tumize ndalama direct ka kuchoka pa Western Union, MoneyGram, ka Visa, ma international transaction a bank amene mayuza aja ku Iran simungatumize ndalama kama kuchoka ku Iran usungatumize ku dziko lina for izo sezo anazibana anati ya inuyo isage inuyo basi ndi isolated country inuyo basta weekend aba. You understand? So actually ndizinthu zoti ndizovutulabe koma anu akewo they manage ama kwanisa akhala kwanisa nthawi yonse nkumapanga zawozo ndikufika poti akumapangaso zida ndikumafika poti pomalimbana paja ufika poti koma chonsecho anthuwo ali under sanctions. So Professor Marandi amanena kuti despite ma sanctions osewa okay takhati ku spanga survive bwino koma pompano paso Iran imayesetsa kuti imayesetsa kumvera like zinthu zina komanso kufuna kupanga cooperate ndi kama kuyashira limodzi ndi international community. Takula kuti bwino easy tingoleze nkhani kuza ndi kupanga inspect kabungo la
International Atomic Agency limene limayang'ana zokhuzana ndi zida kuti mupanga chani chani zimene zichazo, right? Analilola pakatipa kuti okay, inu mukhoza bwera ku Iran mutopanga cheki kuti mupange cheki mudziwe kuti ife sitopanga za nuclear kapena zina zonse, koma mukabwera mukapanga cheki chilichonsecho timafuna tipange promise kuti mutichosera ma sanctions, like ife tizipanga business, tizipanga operate business bwinobwino ndi maiko onse. A Europe, America inakana inatayi sizingateke iniyo sitichosera ma sanctions ndi Iran imati so ife tipange cooperate mbali nati zikumverane, okay timvane bwinobwino sitichosera ma sanctions, musabwereso kwathu uno musabwereso sizapange china chilichonse basi tizipanga zimene tifiti kupanga. So yeah, so mutha kuona kuti chikwirikire chimene chilimo like wina aliyesa akulu like iwe sungavomereze kuti nzuri wake iwe upange cooperate upange cooperate apolisi abwera afuna kumange iwe uzapanga cooperate okay tikufuna kupota basi tiyeni bwinobwino basi iwe upanga cooperate bwinobwino so upanga makani kuti azomyeso mampamo memba chilungamo ubwezera umulase abokana libwezera fori muntu mamido mambama fori supanga cooperate, right? So this is what is happening. So bana kuja anazori ande basi. So Europe, America still ikupanga price kwambiri ma sanctions, right? Wadina kwambiri kuti iniyo mukhanti to these balls means. Remember kuna zoti paja internationally nditu dollar ija ndimene nditu timakwanisa kupanga nayo ma transact kugera nshilo ndi like maiko ena tinakambakaliza forex kusowa kwa forex ndio ndi makhala mbola manager, right? So pali ma sanctions ochuluka amene ajita press kama adina ku dziko la Iran zimene zapangitsa kuti ndalama yawo ndithu izingotani be izingogwa, ndalama yawo ndithu izingogwa isamakhale ndithu ndi value. So what happens is despite kuti ndalama isimakhala ndi value kwenikweni, like value yake imakhala kuti kunja ndalama chikuti tumize kunja kama kuti agulire zinthu kunja zimakhala ndizovuta la kuti agulire ma dollars ndalama icha zimakhala nzovuta kwambiri. So yeah, mukudziwa kaleso ni kuti ndi experience yakusowa kwa forex ngati ku Malawi. So Professor Maranda amene kuti zonsezi root cause zonsezi amene akuyambitsa ndi anthu amene akuna kuti tikufuna tibwere tizathandize anthu aku Iran. Koma onsewa vuto limene labwali akuyambitsa ndi anthu omwewo. 1. Number 2, iwana kuti mukumbukire kuti zoti nkhondo inali pa 12 days average. Imene jayo anthu ake omwewa, ma Israeli omwewa, ma Americans omwewa, ndi anthu amene anaphulitsa ma civilians ku Iran. Munkhondo imene mutha kupanga check kuona kuti ma civilians ambiri ndi amene amamwalira. Right? Okay, kuli ma generals, asilikali akuluakulu, ma generals mukwadziwa, plus ma civilians ndi amene so amamwalira. Mpaka panafika point ino ndi anakaphulitsa yani live TV. Pa TV pa live ndithu kuphulitsa. So akwana kuti anthu omwe akwana kuti tikufuna ifeyo tibwere tiapange rescue tateteze anthu aku Iran omwe ndi amene amaphulitsa pa 12 days, like pa nkhondo imene ichika 12 days, 2 weeks each. So yeah, that's it. And kunena sokuti kuti pali actually kanaba ndiga glukoje amene tinakamba mucha, especially baba anthu ama business, right? Anthu ama business ndi amene anayambisa mademo. Komano out of nowhere kumeza kuti panabwera magulu ena ndi amene sopano ali amarumidwa na Israeli, Americans, and akumapatsa ndalama through ma Bitcoin, right? Yeah, Bitcoin. Akumapatsa tubakwarumiza ndalama chani mene kuchako muzola kuti mete kampe za international transaction kuda pasana ngati mina ma dollars makazo vuto lafa kulibe ngati zino ina Western Union zikubenza kulibe.
so akumapasa kuti ma bitcoin so basi iniyo tapangani zimene zizi mapangani mademo kumene koko kuti tichotse makamaka boma limene lilipo. So that's it. At the end of the day, kumapeto kwa zonse dziko la Iran layamba kutapa makamaka anthu amene through their intelligence layamba kumatapa anthu amene akuzuza awawa ali connected, awawa akutumidwa ndi akuti anthu amene wakumatapa ndikumakatsekera, anthu amene wakumatapa ndikumatsekera. So anthu amene awatumawo ngati na Americans na Israel ndi amene tsopano akunena kuti ife tibwera kumene kuona sakuona kuti mission akukanika. So after kuopseza president wa Iran komanso supreme leader uja right oseaja ndithu ayankha kuona kuti ili dziko lathu simungatuze zochita. By the way, supreme leader wa ku Iran Ali Khamenei dala uja wachikulira uja wandevuja drama ujayo like okay, revolution inamba 1979 right. So iye uja analingati president wa dziko la Iran time ineyo pamene munthu winaso ukhanga sofana naso zinake ndi Khomeini amene ndi amene ngati supreme leader. So atamwalira amene uja, so mu 1989 anazati president uyu ndi amene anazakhala sopana supreme leader. So ndalame ujayo wakhala supreme leader ena nomusana badwe kwambia 1989. Okay, imagine 1989 wakhala ali supreme leader wa Iran 1989 mpaka kudzafika panopa 2026 ndiro mama bone ena ndiri no enafe not ena koma enafe tisana badwe tukamba 1989 enafe tisana ndani enafe tisana badwe nkomwe enafe tisana badwe enafe ndi nanu tisana badwe 1989 wafika pano. So madema akhala kuchitika koma after kufufuza bwino akuti sikuti ndi anthu ambiri ndi anthu ochepa, actually ndi anthu ochepa komano makapalika gulu ochepa kamene kamapanga protesti pankhani okuzandiza kugwa kwa ndalamapo ndiye panaliso gulu ochepa sokenaso kamene ikoko kamapanga mademo chifukwa cha kulumidwa ndi anthu ena akunjawo achina Israeli achina America ndi amene akumapanga zimenezo. Koma bezoti izizi akhazi kuchitika nthawi ndi nthawi sikuti akandi kwayamba mademo akhala kuchitika. I remember nthawi imene ndithu nthawi ya temu ija yamba ya Trump ija ku Iran kulengekaso mademonso opyaso kwambiri ku Tehran and chimene chinachitika nthawi imeneyo chino kuti anthu anapita kupanga mademo pazifukwa zina za I think inali nthawi yoti anaphulitsa ndege ya Ukraine kunali ngati chonchi pa nthawi imene that was 2020. Yes, that was 2020 I think. Pa nthawi imene panali ndege ya Ukraine panali munthu amene anabwera anali spy kazitape anabwera mu Iran kuba ma information kuba zina zimene zamangesa kuti General Qasem Soleimani kuti aphedwe ku Iraq. Iye uja then Iran zanaloki anazoti munthu yo alimu muno nana zanna kuti pasapezeke ndege ine leso wenyamuka right. Ndiye after kutero izo ndege ya Ukraine munali munthu amene na kuti amafuna iye uja anabuzoti yayi anakuyabe ndege ija kupanga force yangu ndi atenti nyamuka ndi zipitani pamene dziko la Iran panopa tatseka airspace palibe ndege imene inganyamuke. So molumikizana ndege ya Ukraine nja inamboka force dziko la hayi makuti kena wazoti ndege inanyamukadi itanyamuka ndege ija kupita ili mulengalenga ndege ija inaphulitsidwa. So that time panali zoti iwaja amabwezera ku Assad base ya ku Iraq amayibwezera ifoti inapha General Qasem Soleimani. So akubwezera akuphulitsa mene kujako zinapeza kuti ndege so ya ku Ukraine nja inaphulitsidwa so muli ndithu anthu angapo ngati ma passengers. So Iran inena kuti ipachafendana kuti palibe ndege imene ngati inganyamuke ndenge ngati inanyamuka actually zimene ndizawo
kumabe tipepese kwa Ukraine kuti ndege yawo actually yapita koma sitingachita mwina. So information sana kambe information sio koma nkhani yake behind the curtains kusati koma kana unene nkhani imene yoti munali spy amene amafundo kwambiri. So anthawukirana napanga okay anamacha kuti inu tuwena tidziwe makamaka why mwaphulitsa ndegeji. So iwaja poyamba makana kaike na wanavomera kuti chabwino yes sorry chabwino taphulitsa ndegeji sorry. So ndegeji taphulitsa akamba zimene zozo pate nthawi na mamachai pane Trump akana kuti ndikufuna kuti anthu ife tili pamodzi ndi anthu akirani and tifati bwezara za promotsi. And this time ndipata bizesa ba demonstration number 2 pamene anthu akirani anabwera nkona kuti izi nzamu family mwathu mademala auchitika muno mwirani ndamu family mwathu and situfuna chi kulowelera kwena kuti kose kochokera kunja sirufuna inu kuti mulowelere yayi zikhanda komwe kuna si ino pacha inu tusule marufana zabwino. So at some point amazindikira lonzo kuti sikuti amafuna izinto zabwino olapa kuti regime change kuti ichitike sikuti umoyo wawo ungakhale better than before zimene ali sakudziwa chimene chingachitika chine kuti mene mujamo akababa mafuta akababa zimene angabemo basi kana kwazipita. Israeli, America, maiko aku Europe sikuti amasamala nkhani imene izayiwacha sasamala to be honest sasamala yese chimene amasamala iwo ndino kuti zawo zikuyenda bwino economy yawo to be honest kwa America try kuyenda bwino ndithu akuyamikiraso koma nkhani yake kuona kuti ma sanctions ma tariffs basi drama zake nthu zongochokera ndithu kumaiko ena zimene zopangisa kuti America nthu izipita patsogolo izilemera. So nkhani yokhuza ndi ku Iran ndi imene ndithu koma kupeza ma information ena ndana kuti akuti sikuti ndi anthu ambiri ndi anthu ochepa okha. So guys, thank you so much for cameras.